Masih berada di bulan Rajab. Habis bulan Rajab, bulan Sya'ban. Syahrul Rajab, syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahrul ummati. Ya, bulan Rajab adalah bulannya Allah. Saya bertanya sama ibu-ibu di dalam, Bu, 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 istighfar nggak, Bu, di rumah, Bu? Nah, sehari 2.000 apa 5.000? Ya, 100.000. Sandung doang. Astagfirullah. Nah, satu istighfar. Oh, satu doang. Nah, 100. oh 100, alhamdulillah. Kalau 100 cakep namanya. Ya, ah, berarti ya yang dikatakan Nabi Muhammad diamalin gitu. Istighfar, istighfar, istighfar. Ya, kalau kesandung istighfar, jangan ngomongnya yang macam-macam. Ya, segala langit disebutin. Ya, kalau kesandung istighfar. Kalau kaget, nah, kalau dapat duit, Istighfar. Alhamdulillah. Istighfar. Bener aja. Ya, iya. Jadi kalau ya ibu-ibu nih, ibu-ibu yang sering nih, kalau kesandung, Bu, kalau kesandung Istighfar. Istighfar. Kalau kaget, Istighfar. Kalau gendut sama laki, nah, istighfar juga. Ya, jadi kita banyak-banyak istighfar di bulan Rajab ini. Ya, seperti biasa, ba'da sholat subuh sama ba'da sholat maghrib baca 70 kali Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Minta ampun, minta rahmat, minta tobat sama Allah Subhanahu wa taala. Ya, luar biasa orang yang beristighfar. Kata di dalam surat Al-Anfal ayat 33, wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah nggak nurunin bala, Allah nggak ngazab satu orang, satu kaum. Allah nggak ngazab satu kaum, satu kampung, satu daerah, satu negeri. Wa anta fihim, kalau di situ masih ada engkau ya Muhammad ya Rasulullah. Makanya tadi kita baca sholawat berapa? Satu. Ya, 100 kali. Kita baca sholawat. Ibu-ibu di dalam ada berapa orang? Ada 50 orang di dalam. Ada 50. Ada ya 50 wajah. Ya, sampai ke kamar mandi kali itu. Dia prok di sono. Biar kok antar basah. Ya, jangan. Ya, ada nggak 10 orang di dalam? Nah, ada nggak 10 orang? Ada, ya. Satu orang 100, kalau 10 orang, ah, 1.000. Itu di dalam doang, belum di luar. Ini belum recehan-recehan nih. Nah, recehan logaman, ya. Ini recehan logaman nih, Bu. Kenapa kalau recehan logaman dimasukin kotak amal berisik? Nah, sama nih deh. Ini recehan logaman berisik aja dari tadi. Krontang, kronteng, krontang, kronteng. Nah, ya, recehan logaman nggak apa-apa. Ya, belajar dari logaman biar jadi ribuan. Dari ribuan biar jadi ratusan ribu, dari ratusan ribu biar jadi jutaan, dari jutaan biar jadi miliaran berkah. Alhamdulillah. Ya, sedikit aja hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man istaghfara ba'da dzunubi. Siapa yang beristighfar sesudah berbuat dosa. Ya. Siapa orang yang beristighfar habis berbuat dosa? Berbuat dosa ngapain? Ngomongin tetangga. Nah, ya, habis ngapain? Tetangga bawa nasi goreng, gak bawaannya gedek aja tuh hati, ada nggak? Banyak. Mana orangnya? Eso. Ya, banyak istighfar. Ada apa hati kita? Banyak istighfar. Ya, lupa ibadah istighfar. Ya, gedek sama siapapun istighfar. Ini ada apa hati kita? Man istaghfara ba'da dzunubi, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitab Tanqihul Qaul, ya, yang diriwayatkan oleh siapa nih? Udah oleh Abu Bakar, dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, siapa orang yang habis berbuat dosa dia istighfar, ya, ghafarallahu lahu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosanya, ya. Bahwa laha kafaratun, karena istighfar itu adalah merupakan pelebur daripada dosa kita. Dosa. Saya pengen tanya yang di dalam ibu-ibu sama bapak-bapak di luar, ada dosanya nggak? Ada dosanya nggak nih? Ada yang nggak ada dosanya di sini? Nggak ada. Hah? Nggak ada. Kalau ibu-ibu Baru lahir. Nah, ibu-ibu dan ibu-ibu di dalam nih, kalau nggak ada dosanya saya kasih duit 100.000, tunjuk tangan yang nggak punya dosa. Nggak ada. Ada nggak? Nggak ada. Hah? Nggak ada yang jendol. Ya coba tak tunjuk tangan dua-duanya, saya kasih ke ibu sejuta sejuta, 150.000. Tunjuk tangan ibu-ibu yang nggak punya dosa. Hah? Dua punya. Berarti dosa mulu kita, Ibu, ya. Nah, sekarang saya pengen tanya, enakan banyakin duit apa banyakin dosa? Nah, cakep itu namanya jawaban. Ya. Jadi enakan mana? Enakan banyakin duit ketimbang banyakin dosa. Maka dari itu banyak-banyak istighfar. Orang yang rajin istighfar, dosanya diampunin, doanya diijabah, duitnya dimakin bertambah. Amin. Amin. Ya, yang tadi lagi gundah gulana, lagi galau, baca istighfar, tenang hati. Ya. Jadi jangan lupa tuh banyak istighfar. Berapa? 100. 100 bagaimana? Dalam satu hari minimal minimal banget 100. Ya, yang saya katakan habis sholat subuh 20. Biar lanjut sholat asar, sholat zuhur 2 20, berapa itu totalnya? 40. Habis sholat asar 20, berapa totalnya? 60. Habis sholat maghrib 20, berapa totalnya? 80. Habis sholat isya 20, berapa totalnya? 100. 100 sudah itu. Habis istighfar baca sholawat tenang. Pagi-pagi habis sholat subuh istighfar, habis sholawat ngeteh dah enak banget sama kue onde. Ya apa gemplong enak gak, Bu? Nyarapnya nasi uduk. Ya kan? Iya. Wah, nyarapnya nasi uduk biar kata pakai rendang doang enak banget. Nasi doang sama nasi sama bawang sama rendang enak, Bu. Wah, enak banget udah. Maka dari itu banyak-banyak istighfar. Nabi SAW ya, ini diriwayatkan lagi dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu mengatakan hadis yang kedua. Apa hadisnya? Idza katsara ala ahadikumul dzunubu falyatlubi maghfiratan bil istighfar. Kata Nabi SAW, diriwayatkan oleh Al Imam Abu Hurairah nih, orang yang cinta sama kucing nih ya. Jadi kalau orang yang cinta sama kucing ya, apa kata Nabi SAW? Apabila salah seorang dari kamu semua banyak dosa, maka mohon ampun dengan istighfar. Udah, maut datang kita kagak tahu kapan ya. Ini sekarang jam 9 lewat 15 menit, kita lagi dilongok sama Izrail. Bo, dilongok sama Izrail enak apa enggak? Berani apa enggak? Nah, ngeri ya. Maka dari itu tadi kita udah istighfar. Kalaupun nanti malam kita dipanggil, diajak sama Izrail, kita udah diampunin dosa sama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, yakin sama Allah, jangan pakai mudah-mudahan, yakin. Ya, nanti malam ketika Izrail gandeng kita, dibawa kita kemana? Ke hadapan Allah Subhanahu wa taala, ke alam berikutnya. Kita sudah baca istighfar, sudah baca sholawat, tenang jiwa kita. Dipanggil sama Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Ini nafsu mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Makanya tenang aja dulu kita. Ya kan? Tenang aja udah, tenang aja hidup enak. Berzikir tenang, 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 istighfar tenang. Ya? Bisa, Bu? Bisa nggak, Bu? Biarin tetangga mau beli motor baru, kita tenang aja udah, gak usah pakai ngedumel. Biarin dasar tetangga baru, biarin aja, kita tenang aja, tenang. Jangan kita diomongin baik. Tetangga pakai daster baru lewat diomongin, ya kan? Di motor baru dia pusing, tetangga punya rumah baru dia meriang, ya, tetangga masak enak dia sakit gigi, ya kan? Tetangga punya rumah baru akhirnya dia apa? Meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ada yang masih begitu? Ada nggak? Ada aja. Ada orang banyak. Gak coba. Tapi nggak di sini. Di sini mah kagak ada. Wah, hampir mau rapi, rapi udah. Sono pinggir laut, sono. Wah, pokoknya daerah Marunda ujungan dikit gitu, jauh. Di sini mah nggak ada di sini nggak ada. Udah, pokoknya di sini mah tenang-tenang, ya kan? Matanya diajak istighfar, kupingnya diajak istighfar, tangannya nyari kutu, ya, duduk di atas balai, ya Pak ya kan sambil nyambel, ya enak gitu. Ya, duduk di atas balai, pindah lagi pinggir komplek, di atas kali, sambil istighfar. Iya, nggak ada yang ngomongin orang, nggak ada. Nggak ada ya Pak ya? Nggak ada yang ngomongin orang, nggak ada. Nggak ada orang saya lewat aja lagi megang tasbih. Iya benar. Iya 2,5 meter tuh tasbih. Wah, dipulung lagi, dipijit lagi, dipijit lagi tuh tasbih. Kelakar. Iya, tasbihnya 2,5 meter. Assalamualaikum, pohon numpang lewat ya. Gini langsung. Iya, astagfirullah, astagfirullah. Dan saya lewat ya astagfirullah. Ya, emang mentang-mentang bab istighfar ini udah lewat istighfar. Nggak apa-apa, yang penting ilmunya diamalin.